Dubai. Taimaal selgitati samal ajal välja maailma kauneim transsooline miss. Nagu traditsioonilistel missivõistlustel, pidi sealgi kõik 27 võistlejat andma endast parima nii trikoo, õhtukleidi kui võistlusvoolus. 13 aastat vana võistlus ei meelita mitte tühipaljaid kaunitare, vaid pigem neid, kes võtnud oma südameseks transsooliste õigust eest seismise. Nii on oma sõnum maailmale ka missiks kroonitud vietnamlasel Nguyen Ung Chiangil. Everybody, please give our transgender a chance so they can like be more strong, they can come to work, they can come to the office, they can come to the school like a normal person, please, because if you guys want to be happy, the transgender want to be happy too. Diego loomaias avati nädalavahetusel liblikate džungel. Muidu linnumajana kasutusel olevaid ruume täidavad nüüd 30 liblikaliigi esindajad päris valgetest väga värvilistimi, kellest julgemad ei pelga isegi külastajate näole istuda. Säärase kireva etenduse nimel sõidavad San Diegosse liblikasõbrad kõikjalt maailmast. Reedel avaldasid looduskaitsjad südant soojendava video Kongo lääneosas oma kodumetsas sündinud pisikesest gorilla beebist. Uudised Mekome nimelisele emasele sündinud pojast levisid üleheli kiirusel üle maailma, sest gorillad on kriitiliselt ohustatud liik, kus alles vaid 100 000 isendit ning iga